Nine, eight, seven, six, five, Kijk, four, Je moet helemaal stil zijn. two, one, zero. Bon tardi na tur nos siguidónan riba Facebook, riba YouTube, tur e kanalnan di medianan sosial. Awe nos ta huntu ku Nietzsche Jacobus, ku ta hefe di programa di Biblioteka Nashonal Kòrsou. Manera boso nan sa kaba, mi nòmber ta Arthur Toledo, mi ta e relashonista públiko di biblioteka. Nos ta un di e motornan tras di e programa aki. Kaminda nos ta bai tin diferente entrevista pa bo sa kiko ta biba serka nos den biblioteka. Hopi bia nos ta hasi hopi tarea, bo ta mira nos ora tin actividad que asina so, pero bo no sa patras ken ta e motornan cu ta trahando, cu ta e brainsnan cu ta desaroya esakinan. Anto un di nan sigur nos tin awe cerca nos den studio cu ta señora Nitza Jacobus, cu tin sigur algo mas cu dies aña laborando cerca nos na Biblioteca Nacional Kòrsou. Nitza, bon tardi, bon bini awe tardi cerca nos den studio. Bon tardi Arthur, bon tardi tur hende. Mas ku dies aña, inderdaad. Sí, ta p'esei mester a pone énfasis riba e parti aki nada. Sigur, awe tur persona ku tin pregunta, bosan por manda bosan commentsnan, pa hasi e preguntanan, nos tin Nitza in the house, nos por hasi e duna e kontestanan mesora, hasi nan di manera ku e programa tambe por sigui. Anto esei nos ta hasi eigenlijk pa por duna informashon na unu i tur. Tur persona ku partisipá serka nos di studio, nos mester kuminsá ku e promé pregunta. Ken ta Nitza Jacobus? Bon, Nitza Jacobus ta un mucha muhé ku a disidí ku e ta bai studia na Hulanda na aña 96. Mi a bai studia, mi a bai studia audiovisuele vormgeving, dus ku ta eigenlijk televisie en videoproductie, ku ta heel iets anders ku mi ta hasiendo awor aki. Pero den e trayectoria di esei mi a bai traha na un bedrijf ku ta produseer elektronenmicroscopie, anto einanan uiteindelijk mi a bai desaroyá e-learning modules pa un pa e bedrijf mes i mi a zet op un biblioteka den e bedrijf tambe. Despues di esei ku mi a kaba kaba ku esei ku mi a duna diferente cursus etcetera mi a bini Kòrsou bèk despues di dies aña. Mi a bin traha pa mi tata toentertijd. Mi tata geef aan ku e ke bai traha ménos, dus mi a disidí mi ta bai wak kiko mi ta bai solisitá p'e i ta tin un vakatura na biblioteka. I dor ku mi a traha den e training department eigenlijk mi a haña e gevoel van mi ke hasi algu ku mi Mi vakgebied, ku ta video eigenlijk, òf algu kreativo souiso, pero ku e parti di edukashon den background. Dus yori mi a solisitá na biblioteka i mi a drenta den e afdeling di katálogo, dus ku ta e afdeling di digitale catalogus. E afdeling aki ta e afdeling ku bo ta hinka e bukinan den sistema ya tur hende e ora ei ta por wak e bukinan den nos sistema digital. Despues di esei m'a krese, m'a bira Programma Manager Dienstverlening aan Scholen, kaminda ta tin hopi proyektonan pa skolnan. M'a bira koordinator despues i na al final tambe m'a fungi pa un temporada komo e waarnemend directeur di biblioteka. E temporada aki m'a prepará hopi kos, laga nos ponel asina, pa e direktor ku tin aktual por si por drenta i fungeer den su functie. Pero awor aki dus mi ta miembro di staf enkargá ku otro tarea. Interesante. Henter un trayektorio serka nos den dies piko aña. Ok. For di ki aña bo a kuminsá desaroyá proyekto i programanan pa Biblioteka Nashonal? For di dos. Kon eksperensia esaki? Anta kon bo eksperensia esaki? For di 2011 m'a kuminsá desaroyá proyektonan pa biblioteka. E promé proyekto mi ta kòrda tabata un proyekto ku nos a hasi huntu ku Stichting de Cultuurkameleon. E tabata yama Lezen en Schrijven met Anne Frank. E proyekto aki eigenlijk ta houdt in ku e muchanan ta bini e eksposishon ku nos tin. Nan ta siña over di e historia natural di guera, pero tambe nan ta siña ku eigenlijk ku doorzettingsvermogen anto ku e overlevingskracht bo por bereik hopi den bo bida. Dus e ta pone muchanan pensa kon eigenlijk ami por pas tu e mesun doorzetting ku Anne Frank tabata tin den mi eigen kosnan. Anto nan ta traha dus opdrachten. ku ku nan tin ku skibi sierto kos etcetera. E programa, e proyekto tabata un proyekto hopi geslaagd, dus hopi skol a bishit'ele, anto segun mi awor aki boso ta bezig ta wak un par di potret di dje. Anto pero ya, nos no a para ketu einan, a sigui uiteindelijk ku yen otro proyekto. Un di mi proyektonan mi tin ku bisa tòg di mas grandi den biblioteka ta e Museo Literario. Nos a verbou helemaal e bovenverdieping ku antes tabata ta e jeugdafdeling di biblioteka. Nos a verbou e, manda jeugdafdeling abou, verbou e traha e Museo Literario kaminda bo ta haña diferente eksposishon permanente i tambe eksposishonnan temporal. Dus esei ta un parti ku m'a hasi souiso. Mi segun mi nos tin un video di esei tòg Arthur òf? Korekto, si. Nos ta bai mustra mesora e video aki. Sí, esei tabata e video dus. Esei ta un video ku nos a traha en konekshon ku e nos a habri un un buki regional den nos museum kaminda ta trata e konekshon entre historia di Pedro Luis Brion ku Simon Bolivar onder andere. Dus yori esei tabata un un skol ku a bin bishitá, manera boso por a wak ta di minister ta Alcalá Wallé van toentertijd natuurlijk tambe aanwezig. Dus ja, esei tabata e museum, un parti di dje in feite. E un di e otro proyektonan ku mi kier a pone even énfasis riba dje ta un proyekto ku ta serka di mi kurason, laga nos pone asina, pasobra esei ta e Media Lab. E ta pasobra mi ta mi tambe ta media coach, dus mi a hasi e opleiding di media coach erbij. Anto eigenlijk den e opleiding bo ta siña sierto kosnan ku bo ta pas tur den e media lab. Den e media lab eigenlijk bo ta duna mediawijsheidsworkshop. Hopi hende lo bisa kiko ta mediawijsheids mediawijsheidsworkshops. Bo ta duna workshopsnan ku tin te maken ku mediawijsheid. Bo ta splika kiko e konsekuensianan ta di uso di social media pa hasi nos muchanan bewust, i no únikamente nos muchanan, pero tambe nos dosentenan i nos mayornan bewust di e efèkt eigenlijk di social media riba nos komo ser humano. Lòs di esei, tambe bo tin e parti ku, ami ta wet un par di potrèt ta pasa, e parti ku bo ta duna kursussen, dus parti di dosentenan ku ta haña bijscholing e ora ei pa nan tambe por deal ku tur e nieuwe media den skolnan. Mi no sa si e ta posibel, Arthur, pero ergens tin un, segun mi, un video ku mi a manda tambe over di fake news. Mi sa si bo tin e bij de hand. Esei ta algu interesante tambe pa un tiki uitleg di fake news of nepnieuws. Fake news, hoax, fabeltjes. Oftewel, nepnieuws. Je hoort het steeds vaker, maar wat is het precies? Nepnieuws is informatie die bewust misleidend of onjuist is, verpakt als nieuwsbericht. Soms maken mensen nepnieuws om grappig te zijn of voor aandacht. Soms proberen makers je mening te beïnvloeden, bijvoorbeeld over het coronavirus, het klimaat of de politiek. Maar nepnieuws kan ook veel geld opleveren. Hoe sensationeler het bericht, hoe meer mensen erop klikken, hoe meer de maker verdient aan advertenties. Nepnieuws bestaat al duizenden jaren. maar verspreidt zich tegenwoordig sneller dan vroeger. Via social media zie je bijvoorbeeld nieuwsberichten in je tijdlijn waar ook nepnieuws tussen kan zitten. Makers van nepnieuws gebruiken soms nepaccounts om hun berichten sneller te verspreiden. Deze nepaccounts delen massaal nepnieuws, waardoor het bericht populairder lijkt en je eerder denkt dat het waar is. Nepnieuws kan grote gevolgen hebben. Je weet niet meer wie je kan geloven en de kans wordt groter dat je dingen gelooft die niet kloppen. Dit maakt het moeilijker om een mening te vormen. Daarnaast zorgt nepnieuws voor verdeeldheid en wantrouwen, waardoor stevige ruzies kunnen ontstaan. Dit maakt nepnieuws schadelijk voor jezelf en je omgeving. Over één ding kunnen we het eens zijn. Nepnieuws is geen goed nieuws. Twijfel jij wel eens of iets echt of nep is? Op isdatechtzo.nl lees je alles over nepnieuws. Yes, dus esei ta un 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 um, un por ehempel un cursus of un workshop ku lo nos por duna den Media Lab tambe. So e ta eigenlijk pa hasi bo mes komo komo mayor tambe bewust di e konsekuensianan of no e konsekuensiasnan e e e gevarennan ku por tin ku bo por kere un kos ku no ta bèrdat etcetera of lesa algu ku no ta bèrdat. Anto tur eseinan den nos Media Lab pero na biblioteka nos ta duna e e bewustwording vooral traha ku e media kon bo ta hasi traha ku e media kon bo ta traha ku e iPad nos tin asta un cursus ku ta boek maken met iPad dus ku bo por traha un buki ku bo iPad dus e ta e ta un un best wel breed proyekto ku nos a set op ku te dia djawe bon ya ku corona iets minder natuurlijk te dia djawe e ta draai den biblioteka. Yes. Sigur ku si, ta un tremendo proyekto ku un i tur ta gusta masha bien. Komo tarea nobo di programashon di Biblioteka, kon bo mira i bo vishon ta pa nos Biblioteka Nashonal Kòrsou? Osea, hopi bia nos tin e idea ku biblioteka ta un lugá ku ta fia buki so. E fia buki ta un di e tareanan eigenlijk ku nos tin di den biblioteka, pero esei ta un di e tarea básikonan ku nos tin. Pero hopi bia hende sa bisa mi tambe, mi ta topa hende, amigunan etcetera, ta bisa mi Nitza, pero como sa ta bay haci? Pasobra op un bepaald moment biblioteca no ta no ta bay existi mas, pasobra tur buki ta bira digital awor aki etcetera. Wak e tarea di biblioteca den mi vision natural ta cu un biblioteca ta un lugar esencial den comunidad. E ta un lugá laagdrempelig, kaminda tur hende di tur gremio den komunidat por yega i nan por hasi uso di e servisionan ku tin den un biblioteka. E servisionan den un biblioteka no ta únikamente e fiamentu di buki, e ta tambe, por ehèmpel, workshopsnan ku ta wòrdu duná. E ta bin sinta un ratu, dal un kòfi serka nos, lesa un korant, dal un kome algu, lesa un tijdschrift. Bo por bini tambe pa un, por ehèmpel, si nos tin un toneeluitvoering den biblioteka. Dus bo no mester wak e biblioteka na e parti buki i lesamentu únikamente, pero e ta un formashon general di nos hendenan den nos komunidat. Awor nos tin un video ku bo a manda sigur lo bo ta kere ta bon ku nos ta pasa un rato despues nos ta sigui elaborá riba e punto aki pa nan por mira tambe kiko ta e vision òf e mira di biblioteka nobonan pa futuro. Oké. bo mira e bibliotekanan aki for di Hulanda, Bibliotheek de Hoofddorp, bo tin e gana di gewoon primi control C, copie, anto bin Kòrsou primi control V, paste na Kòrsou pa nos por Sí, tene. juist, korekto, korekto. Mi ta kòrda e interview ku nos direkteur Arjen a a mustra den, òf e video ku el a mustra den su interview. Hopi di nan bo ta wak echt e gebouw di pafó i kon bunita e gebouw ta ingericht paden, pero esaki mi a kise pasobra e ta un biblioteka ku mi mes a bishitá tambe, pero e ta hopi nèchi ingericht. E gebouw pafó nan no ta mustra, tambe ta hopi bunita, pero e ta hopi nèchi ingericht parti paden. Anto no únikamente nèchi, pero funshonal. Bo sa, bo ta bo por sinta oras einan Wak hende kana drenta bai hasi uso di espasio, pasobra esei ta loke un biblioteka ta para p'e, hasi uso di espasionan sin ta studia, bin vòlg un kursus, bin vòlg un les, manera mi a bisa kaba bebe algu, etsetera, etsetera. Dus e e e video ei ta na mi ègt un gevoel van wou, anto mi sa sigur ku nos tambe ta yega einan. Sigur ku si. Esei ta e unda nos soña, sigur ku si. Oke, siguiente pregunta ku nos tin. Ta den vision cua ta e proyecto nobo pa biblioteca? Dus den vision nos a caba mira ora biblioteca nobo. Kico ta e proyectonan nobo cu segun abo ta importante pa nos por introduci cerca nos biblioteca? Wel, bo sa Arthur, hopi bia nos den pasado tambe nos a haci hopi na leesbevordering. Dus por ehempel nos tin un programa nacional di lesamento Promotie, dus leesbevordering, e palabra na papiamentu mi pon awor aki. Promocion di lesamentu. Korekto, danki. Anto nos ta hasi hopi riba parti di plaser di lesamentu, tambe un tiki di taalontwikkeling, leesclubs, etcetera, presentashon di buki, dat, osea, dat soort dingen nos ta hasi hopi kaba e añanan den pasado. Awor aki eseinan no ta cosa cu nos ta stoy haci, pasobra esei souiso ta keda parti di biblioteca, pero mi ta kere nos tin bay focus hopi mas tanto riba e parti di digitale vaardigheden, digitaal burgerschap. Nos mester tin un meeting awe mehinta daarover cu Hulanda y e otro sinku islanan di ex-Antillen in feite. Focus mas tanto ainda riba e parti di 21ste eeuwse vaardigheden. Asta den e Biblioteka di Futuro tin tambe ku bo ta bai traha mas tantu riba arte. Dus no únikamente focus, dus bai focus riba arte, riba e arte di kushinamentu por ehèmpel, òf asta fotografia, koderen. Dus pa mucha por kon nan ta siña koder, kon nan ta siña programeer. Dus e e eigenlijk e e Mogelijkhedennan ta endless di kosnan ku bo por duna den un biblioteka, anto nan tur ta refer back uiteindelijk na nos tambe na nos Sustainable Development Goals. Dus kaminda ku bo ta focus riba kiko ta e kos ku ta ku bo ta hasi den bo biblioteka ku ta hasi e e komunidat mas sostenibel. Pasobra uiteindelijk bo mester por ta duurzaam bezig met z'n allen. Anto den e parti ei bo tin diferente masha hopi faceta mes ku bo por focus riba dje. Dus mi no ta kere ku nos ta gauw uitgekeken pa nieuwe projecten en nieuwe programma's. E unico cos ta ku nos tin ku bai prioritera, vooral mirando ku de bes en cuando nos fondonan no ta dje tantu bei. Correcto. Nos ta papia aña pasá di mandatarionan mi a bisa ta papia di ekonomia 2.0, Kòrsou 2.0. Biblioteka ta bai riba e tin ku bai riba e siguiente nivel. Nos ta bisa biblioteka 3.0. Nos ta kana un stap un tiki mas dilanti. Awor ku nos ta na 2.0, kiko bo por konta nos di 3.0? Kon nos tin ku mira esaki? Kon kon Komunidat tin komprendé kiko ta e Biblioteka 3.0? E Biblioteka 3.0 eigenlijk ta un un teoria ku nos tin ta kana papia basta largu di dje, internamente natural. Esaki ta eigenlijk e e next generation di loke antes tabata yama retail concept. Anto retail concept ta un konsepto ku nan a introdusí Segun mi dia mi a kuminsá traha na biblioteka, hopi aña pasá, nan a introdusí esaki na UK, na Engeland. Anto nan uiteindelijk a Inglatera, danki, nan a bin ku e konsepto ku un biblioteka eigenlijk tin ku lòs for di e E idea ku bo ta drenta, anto bo tin ku bai pidi un hende yudansa konstantemente. E hende tin mustra bo unda e buki ta. I kategorisá e bukinan riba CISO i e user no ta ègt, e no ta user friendly, dus e no ta aksesibel fásilmente pa nos usuarionan. Anto einan nan a bini ku un konsepto ku eigenlijk ta hasi un biblioteka mesun kos ku un boekhandel. Kaminda ku bo ta drenta e boekhandel, anto bo por bai sinta, bo por bebe un kòfi, bo por kome algu, etsetera, etsetera, pero bo ta bo por bai struin dor di e bukinan, sinta un ratu lesa, etsetera. I si bo wak bon, e bukinan no ta pone ku lomba pa e kliente mas, pero nan ta pone, nan ta yama e frontal display. Dus e frontal display ta ku bo por lesa e kaft mesora òf wak e kaft mesora dje buki. Esei ta un di e konseptonan vooral hopi krachtig di retail concept. Anto e parti di Bibliotheek 3.0 ta ku bo ta bai eigenlijk na un un extra extra ku bo no ta bai focus unicamente manera mi a bisa awor riba e lesamentu anto e unicamente riba e bukinan ku ta e uitleenfunctie di e biblioteka pero bo ta bai focus mas tantu riba kiko bo por hasi komo bibliotekario òf komo persona ku ta traha den e biblioteka pa yuda e kliente laga nos bisa survive den e maatschappij. Anto kon nos ta hasi esei? Duna guia, duna guia por ehèmpel na e personanan riba nan devicesnan, duna guia na e personanan kon nan ta deal ku sierto kos ariba sierto website. Meskos ku tur kos, biblioteka tambe ta weta ku mundu tambe ta digitalisando. Tur kos na mundu ta bira digital. Nos sa kon ta deal ku tur e digitale wereld ei, nos por Nos tin abilidat ku ora hopi kos ta bai teknologia ta bai masha lihé mes. Nos yunan ta nase i ta lanta awor aki ku hopi di esakinan kasi den ora nan ta baby mes. Pero nos, ami anto sigur no, no a lanta ku e devicesnan aki. Mi ta kòrda ta ora mi bai studia pas mi a kumpra un mobile telefon paso daarvoor dat dat hadden wij helemaal niet. Awor aki mi tin dos yu, un di diesinku, un un di diestres. Nan dos, tur dos tin nan telefòn kaba, anto nan ta konstant na skol kaminda mi ta tara Adolphus ta tin wifi, osea kosnan ku pa nos ta manera huh? Pero nogmaals e bewustmaking anto kon pa deal ku tur esakinan anto mi ta kere esei ta un dje ròlnan ku biblioteka ta tin un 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 ròl grandi den dje op dit moment. Correcto. E, e desaroyo riba parti di tecnologia ta bai asina lié ku tiene ta bisa bo, ha? Na manera, si bo break un rato, bo ta perde gran parti di e sistema di tecnologia, por ejemplo. Wanneer nos ta haciendo entrevista ahora aquí virtual, tiene ta puntra bo ta cosa que ta posible. Bani otro bastante sinta, muralla nan ta blanco, que me un sinta Pa aquí, un sinta colmo. allá. Sí, De cual sí. nos dos na Kòrsou sí, pero den dos diferente bario, basta leu for di otro, anto, pero bo ta hasiel e posibel, e teknologianan ta brinda bo, bo tin ku siña i kana mee e sistema, e teknologia. Ok, Correcto. kanando mee ku e teknologia, otro aña 2022, Biblioteka ta hasi shen aña. Nos a papia ku e direktor, señor Arjen de Wolf erover. Nos tin dies aña tambe di siman di Balesa. Nos ta bai papia otro siman nos tin riba pende, mi ta sigur ke ta bai dor ainda, ku señora Janine Bakhuis. Nan ta bira aki dos siman. Um, pero nos tin algu great, algu grandi tambe pa Kòrsou ta bai tuma lugá. Nos ta den e preparashonnan. Nos ta bai tin un konferensia na Kòrsou, anto Nisa ta bai duna informashon kiko nos ta bai tin na Kòrsou, kiko nos por ferwagt, anto ki nifikashon esaki ta pa biblioteka lokal i bibliotekanan di region. Um, sí, loke nos bai tin, na mi bai un tiki bek. Um, na 2019 nos a wòrdu um, nominá dor di un kolega ku ta direktora di Biblioteka Mongui Maduro. Awor aki e tabata antes direktora di Biblioteka na Sint Maarten. Um, nos a wòrdu nominá komo Biblioteka Nashonal Kòrsou pa nos drenta den e Executive Council di e Asosiashon di e um, Bibliotekanan di Karibe. Um, nos a wòrdu nominá na e konferensia ku ta tin toentertijd na yüni na Aruba. Nos a logra drenta e Executive Council, dus nos nan a vota pa nos, pa nos por a drenta e Executive Council. I lokual ku mesora nos a kuminsá purba tabata ta pa nos haña e konferensia ku ta um, anualmente, e konferensia ta bai un kaminda den Karibe, pa nos por haña e konferensia aki na Kòrsou. Um, e konferensia natural no ta únikamente pa boost e, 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 bisa e sentronan di informashon ku nos tin na Kòrsou. I focus riba biblioteka òf archivo òf museonan ku nos tin, pero tambe ta bon pa nos turismo, ku ta algu ku sigur pa nos ta hopi interesante. Pero dus esei nos uiteindelijk nos a logra di haña ku nos por bai host e konferensia aki na Kòrsou. E konferensia aki lo bira yüni 2022, anto e un konferensia di Asosiashon di Bibliotekanan di Karibe. Tur aña tin un otro presidente, e presidente ku ta ku ta awor aki presidente mes lo ta dus e temporada ei tambe. Anto esei ta doktora Ginette di Puerto Rico. Dus bo tin ku wet'é ku e asosiashon, un asosiashon ku tin diferente isla den Karibe, inkluso Suriname tambe, inkluso Florida, Tampa tambe tambe. Dus e henter Karibe eigenlijk e ta, kon ta bisa, enserá, anto tin un representante di kada un isla, di un biblioteka nan di e islanan ku ta den council, anto tin den dje, anto voor de rest otro bibliotekanan, pasobra na Kòrsou nos tin un biblioteka bisa nashonal ku tin un openbare functie, pero na otro islanan hopi bia tin mas biblioteka, mas grandi isla ta tin mas biblioteka òf asosiashon di biblioteka, anto eseinan por ta miembro di e asosiashon aki. Nan e ora lo por bishitá e konferensia i tambe kualke hende ku ta deseá informashon ku ta presentá na e konferensia. E konferensia ku nos ta bai tin, ta su tema, ta bai ta change management. Anto, e ta papia trouwens di biblioteka live, dus Library 4.0, dus nos ta purbando bai 3.0. Anto, nan ya kaba ta purba pa nos bai yega na 4.0, pakiko? Pasobra hopi bia den Karibe, e bibliotekanan ta wòrdu konfrontá ku orkan, dus orkan seizoen, ku diferente desaster natural, meskos ku nos tin awor aki, Mount Soufrière, ku ta bezig ta erupt. Dus uiteindelijk, bo tin hopi kos ku bo tin tene kuenta kuné ora bo ta traha den, vooral den Karibe, den biblioteka, ku bo tin ku ahustá hopi bia. Dus e change management ta un tópiko hopi interesante pa nos. Nos ta schat ku ongeveer un aantal bishitante di 250 pa 300 lo por tin. Naturalmente, den nos parti di COVID, nos ta pensando bezig ta draaien mesora i Arthur bo mes tambe ta den e local organizing committee. Anto Arthur bo ta buskando sowieso sponsorship pa nos por finansiá e proyekto aki. I tambe buskando e posibilidat pa por hasi hopi kos virtual, mesun kos ku nos tin un diversidat na idioma den Karibe. Anto, lo kual ku ta pasa den un konferensia asina aki, si hende ta papia ingles, e ta wòrdu mesora, dus simultaan vertaald bai spañó i franses. Anto, omgekeerd. Dus si ta franses, ta ingles i spañó, etc., etc. Dus kiko ta pasa, bo tin mester tolk, bo vertalers nan, bo mester tin tur apparatuur. Anto Arthur, bo ta buskando awor aki hasta pa nos tin app ku por hasi tur esakinan pa nos. Dus den e COVID, nos ta bringando pa por hasi un hybrid conference, kaminda ku en prinsipio bo por haña hendenan ku ta ku tin posibilidat pa bini por yega serka nos, anto hendenan ku no tin posibilidat por login i registrá i volg nos virtualmente. Korekto, so, antes, por ehèmpel, bo ta bisa bo ta hasi personal so, pero awor aki bo tin ku bai direkshon di hybrid, kaminda bo tin ku lag'é habri pa kualke persona ku dado kaso quebrante salú òf whatever otro motibu ku tin, por algu, pandemia aki asina nos pa tene kuenta kuné, bo tin ku bai hybrid pasobra e konferensia mester bai door. Si dado kaso bin un persona, anto 1000 hende, por ehèmpel, mi ta eksagerá ku ke volg online, bo mester tin e plataforma si pa e por sigui online. Anto, esaki sigur ta algu nos ta bezig ta wak, nos tin tambe e sistema na manera Nitza a kaba di menshoná parti na di tolk, en berdat, tolk nan su prijs no ta dos plaka, dus nos ta bezig ta wak otro tin WhatsApp nan, tin website nan, nos tin diferente reunion nan di presentashon nan, kaminda ta presentando nos diferente plataforma nan, tantu pa hybrid i pa e tolk nan. Awor e merdia mes mi ta tin uno, kaminda nan ta tin uno ku ta hasi mímika, despues persona nan ku no por tende tambe, bo ta haña ku un. persona ku ta duna e sign language, dus e señanan, dus mi oh wow, un konferensia ku sign language. Dus e ta birando algu interesante, lo bo mira ku nan ta hasiendo mas breed posibel. Ku mas tantu hende por volg si esakinan tambe. Manera ku bo ta den esaki live. Manera nos ta awor ku bo ta mira nos live, asina ta ku e konferensia tambe, bo tin ku biba live. Antemente esaki ta pa por uno netwerken, pues esei ta sumamente importante. Dos, konosé e produktonan ku tin, e servisionan ku tin den merkado. Anto tres tambe, wonen bij presentashonnan, bo ta topa otronan, bo por diskutí riba sierto puntonan, tópikonan, knelpuntonan ku abo komo biblioteka òf organisashon ta enkontrando. Anto, pero bon, no ta bo so ta den e boto. Diferente otro biblioteka tambe ta den e boto, ku huntu nos ta pa yuda otro. Awor ku sigur nos tin bon laso ku Aruba, ku Boneiru, Sint Maarten, Statia i Sint Maarten, Sint Maarten, Statia ku Saba, huntu ku Hulanda, awor aki huntu tiki tiki nos ta build up tambe e konosementu i e konfiansa pa por yuda i asistí otro riba diferente tereno. Manera bo sa, nos tur ta islanan chikitunan den Karibe, nos ta rumannan di otro. Anto awor aki nos ta siñando. Dus keda pendiente si nos ta bai tin entrevistanan tambe ku nan, keda pendiente pasobra tiki tiki nos ta krese e plataforma aki kaminda nos ta bai pone mas tantu hende. Anto esaki komo meta ta pa informá abo komo komunidat. Si bo tin pregunta, kòrda bo sa por manda nos esaki. Nos no tin masha ora, mi ta mira Nisa ta dota wak e oloshi, pero nos ta ban pa e Acuril sigur ta algu. Sí. Sí, mi ker añadí algu mas? Añadí algu mas, sí. Paso, esei tambe, dor ku bo ta den Executive Council di Acuril hopi bia, manera mi ta den Executive Council, pero mi ta miembro di e tech team tambe, dus ku ta hasi kos riba gebied teknológiko, pa nan pa website, pa registrashon, pa kosnan ku tin ku bai mas digital posibel. Anto hopi bia nos ta pensa ku nos na Kòrsou ai nos ta kana un tiki mas atras patras ku normal. Pero si bo wak hopi bon, Kòrsou ta kana den Karibe mira, Kòrsou ta kana hopi dilanti den hopi kos. Anto tin ora, ora bo ta den meetingnan bo ta mira, wow, bo sa we are proud of ourselves, bo sa di tur e kosnan ku nos ta hasi tòg, paso nos ta hasiendo hopi. Lokual ku bo bisa wòrdu, Arthur, e koneksi ku nos tin ku KB, mi kolega Elaine Kon a menshoná esaki uitgebreid kaba den e interview ku tabata tin kuné, kaminda ku nos a forma un konekshon dus ku KB, nos tin e parti di online bibliotheek ku KB, pero no únikamente esei, manera awor ku nos ta biniendo tambe ku boek boekdonaties, dus e bibliotekanan na Hulanda ta schrijf af buki. Hopi liye, nan klimaat ta otro, anto nan tin hopi mas mogelijkheid pa refresh nan kolekshon mas liye. I nos ta hañando hopi boekdonaties op dit moment ku ta bini for di Hulanda. Nos ta hañando donaties di meubels. Nos tin asta ora ke, jammer ku ta lockdown, pues no tin hopi kende wak, pero nos tin asta un par di container eigenlijk pará ta warda ku a kaba kaba di yega dia nuebe pa nos laat nan uit ku un donashon ku nos a haña di meubelsnan di Bibliotheek Almere. Dus asina nos ta traha hopi estrecho huntu pa por realisá sierto kosnan pa nos komunidat. Inkluso programanan manera Bookstart òf programanan otro programanan ku tambe nos ta papiando di dje awor aki pa nos por bin kuné tambe pa nos implementá akinan. Pasobra nos tin un laso zodanig ku nan ta manera konsiderá nos un tiki komo un biblioteka mesun kos ku na Hulanda, dus e seis islanan e bibliotekanan nan ta konsiderá nos un tiki nos ta hort bij Nederland, dus nan ta nan ta purba di duna nos tur e posibilidatnan ku e bibliotekanan na Hulanda tambe tin. Sigur ku si. Manera nos a trese dilanti tambe di entrevista ku Elaine, kaminda nos tin e Koninklijke Bibliotheek a duna tambe parti di e-booksnan. Kaminda nos por tin e-booksnan, bukinan digital, kaminda ora bo por fia, bo por hasi uso di nos online bibliotheek, patro, patrosiná pa Koninklijke Bibliotheek, dus kompletamente por nada, pero úniko eksigensia ta ku bo mester ta miembro di Biblioteka Nashonal Kòrsou. Esei ta úniko eksigensia, bo bira miembro di Biblioteka Nashonal, Bo ta haña e akseso aki i sigur awor ki durante di lockdown no tin nada mas mihó pa bo por sinta i lesa i disfrutá dje bukinan. Tin sigur mas ku 28,000 buki online. Biaha pasá den Elaine ku su entrevista nos a duna diferente presentashon, dus bosnan por bai buska e grabashonnan, diferente presentashon. Kiko mas tin? Pasobra tin kursonan tambe online ku bo por sigui durante di e lockdown aki. Dus probechá dje oportunidat. E email adrès ta pasa abou, nos website tambe di Biblioteka Nashonal Kòrsou, nos WhatsApp tambe, hasi uso dje oportunidat, app nos, message nos, mail nos pa bo haña tur e informashonnan. I pa bo por apliká tambe riba esakinan. Nitza, promé ku nos bai ku nos di laste pregunta, bo ta tin un punto mas di agregí? Agregá? No. Ok. Kompania instansianan ku ta bezig ta vòg nos awor aki. Si nan ke yuda ku algu ku mankracht òf finansieramente di kual ku nos ta preferá, òf algu otro ku nan tin, òf nan por bisa bo sa, nos por yuda boso skibi un proyekto, nos por yuda boso presentá proyekto, Kon nan por hasi esaki? Ku ken nan por tuma kontakto kuné ku ta mi mes, por ehèmpel, di PR òf abo òf òf nos email adrès sentral? Pasobra nos tin ku kon bai bini, nos ke pa e komunidat join pa mira ku ta huntu nos ta hasiel e posibel. Pues ku no ta nos so ta inventá òf pensa, pero hopi bia bo no tin e tempu i e forsa i e energia. Pasobra ocho ora nos tin. Hopi bia nos ta keda traha te despues sinku or, seis or, shete or, ocho or of te dies or di nochi of mas lat pa bo por logra sierto metanan. Anto komunidat no ta mira of komprondé esakinan, pero nan ta bisa, Ai no, pero dikon awor bosan ta bin kuné? Of dikon el a bini nèt lat? Pero bo tin komprondé ku hopi bia nos ta bisa ku asina tantu transformashon, asina tantu kambio, anto bo no tin e kantidat di mankracht internamente ku nos por logra. Dus graag si tin kompanianan afó ku ta bisa bo sa nos tin hendenan awor aki den lockdown of kon ku ta willing pa skibi un proyekto pa bosnan pa por yuda kanalisá proyektonan pa nos por haña sponsor, supsidionan tambe ku nos por risibí di bosnan pa huntu nos por logra esaki pasobra e no ta un sekreto pero nan a bolbe kòrta den nos budget. Gobierno a bis'e ampliamente, ministernan tur a bisa a papia erover, a corta, nos tur ta sufriendo e 12.5%. Kico ta e cos cu nos por haci pa por yena e buraco cu nos tabata tin caba, pa nos por yen'e cu tera, laga nos bisa, pa despues basha cement cu e por keda un camina plat. Dus ni sa ken nan por tuma contacto cu nan, kico bo conseho ta e hendenan cu ta bisa wak? O den ki direkshon nos por mester di mas yudansa? Ja, wak, manera bo a bisa nos ta den un proseso di transformashon tambe den internamente den biblioteka. Mi mes a pasa den diferente kaminda, awor aki mi tin e parti di programashon manera Arthur di, pero tambe parti beleid, fondsenwerving, internashonale kontakten, tin kos ku mi tabata hasi kaba, tin kos ku pa mi tambe ta nobo. Dus mi tambe tin ku kue mi drive den dje, vooral e parti di fondsenwerving, anto esei ta bai pa internashonal natuurlijk. Arthur, mi kolega ku ta bisa interview mi awor aki, ta ta hasi e parti sponsorship. Dus nos ta traha huntu eigenlijk den e parti aki. Pero mi ta kere un dje kosnan ku pa nos ta hopi importante si tin ke yuda vooral ta Si tin kompanianan ku ta bisa ku nan ke nan por òf nan tin hende in huis pa skibi proyektonan, anto nan por ofresé nos hasi esaki natural, ta un di e kosnan. Verder tambe tin un idea ku basta tempu nos ta kana kuné, pero nunka si ku nos no a peche serka bedrijvennan ku ta manera adoptá un pida di un di e kolekshon di biblioteka. Cual ta eigenlijk kue por ehempel laga nos bisa un bedrijf cu ta focus riba meneer Curoil por ehempel, even om een bedrijf te noemen, pero cu e por e ta focus riba un parti cu di e e un pida di e bukinan cu ta trata e parti di olieraffinaderij, benzine, brandstof, etcetera, etcetera. Dus eri bo ta haña cu nan ta cu e topico pa nan ta interesante, Anto ku nan por adoptá un pida di e kolekshon, dus e pida ei, anto esei ke men ku nan ta, ja, nan ta sponsor nos ku un tiki sèn natuurlijk, ku nos lo por kumpra e bukinan pa uiteindelijk e komunidat por lesa for di e bukinan. Dus esei mi ta kere ta un di e kosnan sigur, anto manera bo a bisa tambe, si tin projectleiders, si tin bedrijvennan ku tin projectleiders ku por tin pone tempu beschikbaar pa nos, Mooi meegenomen, pasobra esei ta un dje kosnan ku nos falta, mi no bisa nos falta ègt, pero nos no ta kome rantu den biblioteka. Pa tantu kos ku tin di hasi, nos no ta kome rantu. Otro kosnan tambe ku mi ta bisa manera nos Nos gebouw mester di onderhoud, nos tin ku bai focus hopi den hinka bastante sèn pa onderhoud, pa kosnan ku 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 tin ku sosodé na e gebouw, ta kosnan ku tin ku sosodé jaarlijks etcetera. Por ta tin bedrijven ku ta ku ta manera bisa bouwmarkten etcetera, manera koe man mi ke bai sinta menshoná nòmber di bedrijven, pero kon ku por bisa hey nos por nos por take care dje pida aki pa bosnan. Dus e e tipo di aliansies nan mi ta kere ku nos tin ku bai kuminsá wak pasobra no ta nos so eigenlijk ta biblioteka. Biblioteka ta pa komunidat, anto uiteindelijk komo bedrijf bo tambe ta hasi uso di e kennis ku por ehèmpel e mucha ku a krese bira grandi bai traha etcetera a do op den e biblioteka. Dus mi ta kere nos tur tin ku tin e òf tin ku sinti tambe, mi no tin ku pero lo ta prettig si nos sinti e e e e bisa van hey nan mi draag bij un steentje na e biblioteka pa mi mi yunan òf mi nietunan tambe por disfrutá di dje den futuro. Korekto. En bèrdat pasobra ta esaki nos ta bezig ta sa riba dje pa e biblioteka ku ta kumpli otro aña shen aña pero bai shen aña mas tambe anto kanando tambe ku e tempu ku e teknologianan moderno anto ku e informashon tambe pa e komunidatnan. Nos a djis pasa riba e preguntanan un ratu. Nos tin pregunta ke nana pa e dia aki Bib ta habri pa entrega di buki. No, nos ta sera te próximo aviso. Nos tin servisio pa online biblioteek si, des via buki online, riba e plataforma online, akudi riba nos página ku ta sali abou. Otro pregunta ta biblioteka ta sera si, no, Sí. Esei nos a kontestá. Nos tin e ora ei Irina ta bisa great pa pone biblioteka di Kòrsou na manera aki op de kaart. Nice going Nitza, hopi bon pa mantené biblioteka integral pa formashon di pueblo di Kòrsou. Keep up the good work. Thank you. Nos tin otro mas tambe. Love this. Thanks for sharing this information with us. Señor ta bisa, m'a bai fia buki siman pasá pa pa entregá buki, pero m'a kòrda ku porta bosan tabata será. Awor aki di nos por duna bèk e bukinan, paso esei, sí, nos ta será, pero nos tin e buzon i tur hende por tira nan den buzon bintikuater shete, ta parti dilanti di biblioteka. Ora sí ku e buzon ta paden, dus bo ta pasa bo man dor di e porta tira nan den e buzon. Dus e ta Kisas ta hopi bon pa fácil, manera bo drenta den biblioteka ku bo ta yele mesora. Kisas ta bon pa menshoná ku e ta e ta parti paden di e porta parti Waaigat. Dus bo tin e porta na Waaigat, anto e ta inana, korekto, Arthur? Sí, korekto. Nos tin Zeudi, hello Zeudi. Anto nos tin de laatste Hi. Zeudi. Absolutely, hopi bon, goed gedaan. Sí. Esei ta Nice. nos preguntanan ku nos a pasa dor di dje ku tabata tin. Nisa, bo tabata tin algu mas ku bo kier a añadí òf konsehá e òf duna informashon na e komunidat promé ku nos klousurá e atardi aki? Eigenlijk, mi ta bai Mi ta bisa kopia un tiki loke nos kolega Elena bisa, pero mi ta ta un kos ku mi tambe ta para p'e. Mi ta kere nos ta den un lockdown, nos tin ku ta un tiki mas largu den e lockdown. Nos ta na kas, tin hopi kos ta sosodé, natural bo tin e muchanan, bo ta traha, bo ta hasi diferente kos pareu, pero tòg nos tin ku purba eigenlijk di Laga nos ban traha momentonan ku nos por spend real time ku nos muchanan. Dus ku nos por ègt focus riba nos muchanan, duna nan e atenshon ku nan mester. Anto den e parti ei ku usa e e teknologia i e servisionan ku nos biblioteka ta ofresé den e periodo aki pa nos por pa e por sostené nos den e proseso ei. Los di esei, despues natural di e lockdown, bosan tur ta welkom den nos biblioteka, anto mi ta spera di welkom bosan basta lie eigenlijk den biblioteka. Korekto. Danki Nitza, danki pa e oportunidat aki. Nos tin un video na final, out of code, ku nos ta bai sera kuné. Pero masha danki di mes nos ta hasi esaki pa komuniká bèk ku nos komunidat, hopi hende nos sa kiko nos biblioteka ta hasi, kiko nos ta para p'e, kuantu be nos tin gritonan, pero gritonan silensioso pa yuda nos ku proyektonan, ku supsidio, pa nos por logra, pero huntu sigur ku konfiando den nos komunidat nos ta bai logra mas tantu esaki pasobra nos ta sigui huntu. Manera Nisa a bisa, keep it safe, keda kas. Así el ku bo yuna e ta challenging, nos sa esaki, pero apreciá i gosa di e momentonan aki, pasobra e momentonan aki ta priceless, anto kòrda ku salú ta na promé lugá. Bon, Yes. felis Danki, tardi na Arthur. bosnan. Danki pa e oportunidat. Yes. Anto felis tardi, tur kos bon shonnan. Nos ta bai laga bosnan den e último video, Hour of Code. Bon, felis tardi. Ciao. Okay, now you're gonna press run. This is so cool! Hour of Code. The Hour of Code. Todos lo pueden hacer. یا پروگرامی کد من 42 خط کد Your teacher says you guys are into it. We are. It's very awesome. Students around the world had an hour of code today. Part of a global movement to show kids what it takes to create the programs and apps they spend so much time using. The largest education events in history. Organizers set what they called an ambitious goal of reaching 10 million students this week. Almost 15 million signed up. This week, I'm proud to join the students, teachers, businesses, and nonprofit organizations taking new steps to support computer science in America's schools. You guys are already getting a head start on taking over the world. I got it. They've been so excited about it. Oh my gosh, it's working! I did it right! They don't even have to be a computer science engineer. Maybe they want to do something else. But in our world, this is going to be the basis for everything that we do. Move, semicolon. Look what I did! It's so beautiful! When you're building a program, you have to think outside of the box. If you can change technology, you can change the world. I challenge girls in every single country to learn one hour of code. Every district should do, every district can do it. Please help us get the Hour of Code to every school and every classroom and every child.